Kardom kadokave atum asme, nanglitum aphan pini a video along nanglitum aphan pini thos same nanglitum pen labangso video alamso arjan nanglitum aphan, nanglitum aphan share aphan mate hedi lamso chethan nang pusi nanglitum aphan labangso alam arjan neli selamlo. To tangte video le pangcheng pon phela nang. Si nanglitum aphan ison alam pachiniji ke lalo. Sonsi Chhattisgarh ahavar along mate Sakti district along hadak halaso ghotona mate alam abang si neli nanglitum aphan thanji aphansi, non asap nanglitum aphan labangso alam thanji aphansi neli labangso alamso arjan neli selamlo. Si pangcheng phela nang video abang le to, tangte video abang ding repo. Si nanglitum aphan isi dak kacharli pon nang mate kachinidam nang lalo. Chhattisgarh along Sakti district along haladak inut aristo mate di ningkan 24 ta dolo alangli. Duma kacho di, duma kacho mo ave pen achok. Apai along poisa chehanglo, chehang pen apai abang poisa pithekthe dolo kavedet pen achok. Sitame labangso Lakhan Mali pulo, Lakhan Mali abang apai along poisa si kaphovet chohanglo, sitame apai abang pithekthe pen achok, apai aphan, aphan armudet. Si labangso alam neli nanglitum aphan chethanji aphansi labangso video so nanglitum aphan semarlo. To tangte ilitum kopilo dak pen kacharli pon long mate kachinidun nangji abang ke. Si labangso Lakhan Mali lake alangli rakiar mate di kechodet pen achok alangli araki lapuson man, chok lapuson mandetlo. Si apai aphan poisa si kaphovet hanglo. Si apai abang tame kavedet pen achok pithekthedetlo. Amat alangli apai aphan abang pathilo. Kopi pulo pulo tangte nanglitum dak chini namo. Halaso Lakhan Mali lake atai ningkan 25 alangli apai aphan apok aphan tame chepathilolo. Kopi pulo tangte alangli raki kecho pen ajok kanghon kangjinso kavepin pen ajok apai aphan chepathilolo. Si ilitum dak pen chinidamji nang, chinidam nangji lalo, lasi rakiar cho pusitame ili kadokave aphan pudamde sitame kachiri nangji kenangsot lalo. Rakiar chodet ahut pote araki lutchoklo pulo tangte dai kanghon kangjinso ave. Lasi lake non het jong lang, lake non irui nang vet lang, lake Chhattisgarh state along lapen Sakti district along ahavar adim alonglo, lake Lakhan Mali alangli ningkan 25 arta lapen apai aphan alangli apran armudetlo. Si aphi si kelang adung di ponlo, sitame un-edetlo, thilolo. Si alangliphan non amat ke jail along mate di police atum si cheparedeng ponlo, alangliphan non abang ke custody mate jail si pondetlo, lahenlo. Si pi apot ma pulote nanglitum halabangso alam sitame ilitum kacharlidam nangji mate dak chinidun nangji, chinidun nangji nanglo. Si ilitum raki horbo chodet jundet pusitame labang ke ilitum kachiri mek si kenangsot. Kopi apot ma pulote alangli sitame Lakhan Mali alangli kanghon kangjinso kavepin pen ajok apai apok aphan sitame alangli apran armudet. Lasi lapuson ke kalidet nangji apotsi alangli ke-ong-o pen kali alangli duma chonamji aphan si kaphovet ajoine pen alangli apai apok aphan sitame pathilo. Jo lapuson. Si ongdung lapuson do tahai sitame pilo labangso alamso arjan pen nanglitum aphan kevan kelang chotlo, pini video la-an si kangtonlo. Si jongsi nanglitum si kelang pen asap kerap long pulo tangte mate kachinidam ison soni do pulo tangte nanglitum labangso channel along kimi lang pulo tangte like, comment, share lapen subscribe ik non, lapen non mo next kevangji mo te kaprek a video sitame nanglitum along nangle chengji aphan. Lapen non si pini a video kelang si kangtonlo, dome thakme, kardom.